sa gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:05 na din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na udto sa inugabos mga tugang, hindi ng kabilugan kan mga bareta kudya na pagkaaga, digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sa indong mga kaibanan, ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Enot sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Local Climate Change for Adaptation for Development padago sa nagdidisponer nin pondo. Media workers planong masabay sa babakunahan kontra sa COVID-19 sa Daraga Albay. Road clearing operation sa Daraga Albay nagpapadagos. Ang Provinciano Party List mapagibo ng BFP Training Center. Sa lado nasyonal, food security crisis na mamatean na sa nasyon. Mga personang nasa likod kan manipulasyon sa presyo nin karneng urig, pigahanap na kan Department of Agriculture. Kampanya kontra sa online child exploitation mas pinakusog kan pulisya. Compassionate use nin bakuna kontra sa COVID-19 aprobado na. Bareta sa ibang nasyon, sobrang lipot na mamatean sa Britanya. Sa lado kan Karawat, Pacman nagpuunang mag-ensayo. Enot sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tinawaning asigurasyon ninong Ranggasa, pamayokan Local Climate Change Adaptation for Development. Nasa indang opisina padagos man na nagkakaiguan ng lakdang na mag-implementar nin mga programa na makatabang sa mga namamanwaan. Siring sa mga estudyantes, mga nakatapos na ng pag-aadal, alagad na ipang trabaho, pati ng mga residentes kan barangay. Sa iyong pinaliwanag na sa indang opisina, padagos ang koordinasyon sa mga ahensya di gobyerno para makakonsirnin pondo na gagamiton sa mga programa na makakatabang sa mga namamanwaan. Idinagdag pa man ni Ranggasa na inibako sana para sa segundo distrito kan Albay kundi para sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dahilan tabantadan an man ang sindang o sa posibleng COVID-19 pandemic asin sa natura kan trabaho na namabariwas ang mga informasyon sa publiko, ang mga media workers na nakadestino sa Daraga Albay ang isasabay sa mga tatawanan nin prioridad na mabakunahan kontra sa COVID-19. Ini ang tinawanin paliwanag ni Alkalde Vic Perete kanasabing banwaan sa pagsasabi na dapat man na masiguro na ang mga media workers ligtas sa virus sa indang pigibo kan sa indang trabaho lalo na ang mga ini ang bantado nin marhay sa paghahanap nin mga informasyon para may ibalangibog sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bilang pagsunod sa direktiba kan Department of Interior and Local Government, may relasyon sa road clearing operations na halion ng gabos naman nakakaulang sa tinampok kaibaan mga infrastruktura sin bihikulo. Kadakol lang mga nakaparada sa sidewalk ang natikitan kan mga miyembros kan Daraga Public Safety Office. Katawang ang Daraga PNP PSO nagkaiguan ng operasyon sa iba-ibang barangay kanasabing banwaan kung saan anibakan mga nakaparada na nasa bako tamang lugar ang nataunan ng tiket. Asin papamultahon mantang an iba na patanidan sa ibong nalado padagos sa ilang kampanya tangan ng mahali nan manakaparada na sa mga bawal na lugar sa kamawatan na malinigan ang mga kalye.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Multi-5. Padagos ang serbisyong probinsyano kan ang probinsyano party list. Ini matapos na naging magayon ang resulta kan pakikipag-oron ni ang probinsyano party list representative Alfred de los Santos kay BFP Chief General Jose Imbang as in Fire Superintendent Aquiles Santiago sa National Headquarters kan Bureau of Fire Protection kung saan natukar ninda ang planong pagpagibo ng training center para sa mga bumbero. Sinabi niya na gusto niyang maging well-trained as in may kakayahan pati na sa kabatiran ang mga bumbero sa paagi ka na siring na pasilidades. Sinabi ni De Los Santos na sinda padagos na matabang para sa ikakarahay kan mga bombero lalo na sa pagresponde sa anuman na emerhensya. Naging simple ang selebrasyon kan Chinese New Year kan Chinese community sa Legazpi ngunya na taon. Sigon kay Josephine Lee, ang nagpapadalagan kan mga aktibidad kan Chinese New Year sa syudad. Solamente ang misa sa nangunyan alas 12:15 din pagkaudto St. Jude Parish ang sa indang gigibuhon. Siyang sinabi na ang pagkansilar kan mga nakasanayan ng aktibidad araw kan Lion Dance, as in Dragon Dance, epektong dara kan COVID-19 pandemic. Alagad sigun kay Lee, daiman maapektuhan kan pandemya ni spirito kan sa indang selebrasyon. Mas magiging maigpit ngunyan ang munisipyo kan ginubatan sa pag-impunir sa kasuguan kan DOH na obligaron ang gabos na paggamit o ang gabos sa paggamit nin face shield sa luwas kan harong. Sigun kay Alcalde Gemma Anonjoko, kay puwan na magsunod ang mga ginubatenyo sa ipinaluwas na abiso kan DOH na Memorandum Circular Number 2021-007 na ang si isay man na persona ang kaypuhan na magsuulog nin face mask kung sindaan na sa pampublikong lugar araw kan eskwelahan, food establishments, mall, terminals, maging sa simbahan asin iba pa. Sa siring kaning paagi, may iibitaran ang paglakop o pagdakol kan mga persona nagpupositibo sa coronavirus disease 2019 sa munisipyo. Nangapoda ng opisina kan DTI sa mga negosyante na day pagsamantalahon analangkaw na demand kan mga Valentine items. Sigun kay DTI Provincial Director Dindo Nabul, kaya po na magsunod sa layan mga paratyenda kung saan malaag ng price tag asin tamang presyo sana ang sisingalon sa mga mabakal. Siring man padagos ang pagmomonitor kan saan ng ahensya sa palibot tanganing masiguro na dayo man maabuso asin maproteheran ang diretso kan mga konsumidores na mabakal nin mga panregalo sa selebrasyon kan aldaw din mga puso sa Pebrero 14. Gadanan sarong lalaki matapos na badilon nin duwang daimamid bidang persona sa barangay Talahib, Daraga Albay ngunya na aga. Namidbida ng biktima na si June Lee Andes, 35 anyos, may agom, asin residente kan barangay Mariawal, Legazpi City. Sigon kay Kapitan Jensen Simanes, kanaunang bita ng barangay, habang pasiring ang biktima sa bubon para magkarigos, binadil ini nin duwang persona kung sa inag sa para ini nin sarong tama sa payo asin duwa sa lawas sa nagresulta sa tulos na pagkagadan kay ni. Sa ngunyan, padagos pa ang pagkundukta ng investigasyon kan Daraga Municipal Police Station kung ano ang motibo sa pangbabadil sa biktima. Yan ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nahampag na ang Pilipinas sa sarong food security crisis. Base sa report kan Ibon Foundation, hindi dahil padagos na namamatayan ang shortage sa supply ng karning urig as delikadong nagkulang ang supply ng mga karning manok. May giramdom na nagpaapod pa sana si Presidente Rodrigo Duterte na Food Security Summit. Katakot din ikan paglansar kan nagkapirang mga retailer nin urig nin pork holiday matapos na magpautob ng price cap sa mga karning urig asin manok dahil sa palabaw na presyo kay ni. Segun sa report, nagbaba ang supply ng karning urig sa nasyon dahil sa African Swine Fever o ASF. Napag-araman na dakul aman ang problema kan mga parao masusupply ng paroy dahil sa padagos sa pagbagsak kan farm gate prices. Kaya ini sa merkado dahil sa importasyon ng mga bagas. May pigibo na ang Department of Agriculture o DA para mamidbidan ang mga nasa likod kan pagmanipular kan presyo nin panindang karneng urig. Sa virtual presser kan DA, sinabi ni Undersecretary Ariel Kayanan na pigbabantayan na ninda ngunyan ang mga nagre-retail nin karneng urig. Sa ngunyan, madaling maaraman ang mga ini dahil sindaan nagpipirit na magpabakal sa presyong 400 per kilo. Sinabi ni Kayanan na day pwede ansiring na presyo dahil 144 sana ang farm gate price asin iguanin 21 pesos na transportation assistance. Ubinubot na sa kabilugan na 543,282 ang bilang kang kumbinabang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Inagnuluwa sa datos kan Department of Health o DOH matapos may rehistro ang 1,734 na mga bagong kaso kan virus. Sa kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon, sobra sa 31,478 ang bilang kan mga aktibong kaso kay niyo nasa 5.8%. Sa kaparehong datos, narehistro man ang 68 na mga bagong nagadan sa virus kung kaya puminakol na sa 11,469 ang COVID-19 related deaths sa nasyon. 500,335 man ang total na recovery sa nasyon matapos na may rehistro ang 423 na mga bagong narahay digdi. Aprobado na kan Food and Drug Administration o FDA ang compassionate use nin bakuna kontra coronavirus disease 2019 o COVID-19 kan Sinopharm kan China para sa mga miyembro kan Presidential Security Group o PSG. Sa sarong press briefing, sinabi ni Presidential Spokesperson Secretary
Hari Roque na nasa 10,000 na dose nin bakuna ang gagamiton sa nasabing compassionate use. Magigiramdoman na bago tugutan na magamit ang sarong bakuna, kinakaipuan kaining magkaigwanan Emergency Use Authorization o EUA gikan sa FDA. Pero paliwanag ang ahensya na pwede nang tugutan ang paggamit nin sarong bakuna maski warang EUA basta may compassionate use permit ang mga ini. Nagtutubodan sa vaccine expert na mas nakakalamang ang benepisyo kan mababakunahan ng COVID-19 na vaccine kaysa sa peligron dara kaini. Sa Bakit Bakuna Roadshow Forum sa Kamara de Representantes, sinabi ni Philippine Foundation for Vaccination Executive Director Lulu Bravo, ang mga bakuna ligtas maski sa mga tawong immunocompromised. Dakol man na bakuna ang pinagamit sa man iba-ibang parte kan mundo. Pero punto ni Bravo na daing bakuna na 100% ligtas as in 100% epektibo. Tinawan doon man ni Bravo na ang mga bakuna pigpupugulan ng development kan antibiotic resistance. Sinabi niyang importanteng magdangog ang publiko sa mga eksperto dahil ang kaipuan indang maaraman ang magayon na epekto kan COVID-19 vaccines. Pagsiguro ni Bravo na handa na ang gobyerno para simbagan ang mga posibleng adverse reaction kan COVID-19. Nagkukoordinar na ang Supreme Court sa paagi ni Chief Justice Diosdado Peralta sa National Task Force Against Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 as ang Department of Health o DOH may kinaraman sa pagbakal nin mabakuna kontra sa nakakagadan na helang. Kasunod naman ini kan pag-aprobar kan Supreme Court in bank sa 19 million na budget para sa COVID-19 vaccine na gagamiton sa 300 na justices, judges, o judge, officials asin empleyado kan hudikatura. Tulos man na pig-refer kan korte an sa indang plano sa Procurement Planning Committee para sa indang magakanigong aksyon. Sa paagi kan pagbabakuna sa gabos na judiciary employees, lalong-lalo na ang mga nasa lower courts nangangahulugan na mas mapoproteheran ang mga ini kontra sa nasabing virus dahil ang mga litigants kan unperming may direct contacts sa mga personalidad na posibleng igwang COVID-19. Nakatalaan na magpaluwas ang Department of Labor and Employment o DOLE in bagong guidelines para sa tamang ventilation sa workplace area. Ini para maiwasan ang paglakop ng COVID-19 sa mga obrero. Sigun kay Labor Assistant Secretary Maria Teresita Cueco, mapaluwas ang DOLE ng panibagong guidelines para masiguron kaligtasan at proteksyon kan mga obrero sa COVID-19 tanganing maiwasan man na marikas na paglakop kaini sa mga malls, restaurant, hotel at iba pang commercial establishments. Sigon kay Kukwepop, dapat masiguro na malinig ang paros sa workplace at sinigwaning sirkulasyon para magbaba ang risk of transmission kaini. May giramdaman na kanakaaging tao nagluwas ang DOLE as in DTI din direktiba para sa prevention and control kan COVID-19 sa workplace areas. Sa 70,000 na mga establishmento, 90% ang nagsunod mantang maabot man sa 20,000 sagkod sang 100,000 ang multang ipapataw sa mga kumpanyang magpalyar na magsunod. Lawos ang eleksyon sa 2022 sa tao ka nangyayaring pandemic sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Iniyan pahayag kan Commission on Election o COMELEC kasabay kan pagpuon ninda kan mga preparasyon para digdi asin diretsyo na nanggad ang gigibuhon na eleksyon sa 2022. Mapautob ang COMELEC nin health asin safety protocols sa mangyayaring botohan kontra sa COVID-19. Mabugtak man ang COMELEC nin mga medical personnel kada voting center para i-check ang temperature kan mga maboto. Mantang kinakaipuhan man na magsulog nin face mask bago maglaog sa lugar kung saan gigibuhon ang pagboto mientras na ipinagiingganyar man ang paggamit nin face shield. Bago napapanahon o bad timing ang aumento sa singil sa interbank transactions kan ATM. Inisigon kay Makati Representative Luis Campos Jr. sa pagsasabi na bako ini ang tamang panahon para magpalangkaw ng singil para sa fee o bayadan sa interbank transaction dahil ang gabos man apektado kan pandemyang COVID-19. Kay ba nadigdihan pagkawara ng trabaho asin paglangkaw kan presyo ng mga panginot na barakalon sa merkado. Dahil ang digdi nag-apelar si Campos sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP dahil pag-oktabango na kaini ang implementasyon kan halangkaw na fee sa mga ATM transactions. Sa estimate ni Campos, malangkaw ang singil sa ATM transactions ning 63% pon sa bulan ni Abril. Susog man sa inaprobaran na resolusyon kan BSP.
Gustong sabihin po sa Abril 7, nasa 10 pesos, sagkod 18 pesos na ang singil sa kada withdrawal transactions. Piso punto salapi, sagkod 2 pesos man ang bayad sa kada balance inquiry kon ang terminal kay ATM bako sa diri kan sa indong bangko. Napili kan Supreme Court bilang amicus curiae o friend of court si dating Chief Justice Renato Puno. Sigun sa Korte Suprema na nasabing pagdesignar kay Puno bilang friend of court, pwede ining makatabang sa pagresolbar ang mga issue manungod sa sobra 30 na mga petisyon kontra sa ipinapautob na anti-terror law o ATL. Bago kay Puno, naibugtak man na friend of court si dating Supreme Court Justice Francis Hardalesa, mantang piglalauman na sa ikatulong aldaw kan oral argument para sa anti-terror law sa masunod na Martes. Mapahayag si retired Justice Hardalesa manungod sa iyang mga argumento. Bareta sa ibang nasyon, puminakol na sa negative 23 degrees Celsius ang temperatura sa Britanya. Kausod Pebrero 11 nang pagkonsider na pinakamalipot sa nasyon, makalihis na 26 na taon. Base sa Britain Meteorological Service, ang pinakang malipot na banggingo niya na bulan ng Pebrero na namatayan sa bilog ng United Kingdom. Pinagsasabing gikan sa Scandinavia, asin Russia, ang malipot na temperatura na mamatayan sa lugar. Nag-abiso man ang mga otoridad sa publiko na maging maingat asin magsulog ding mahibog na bado kontra sa matinding lipot duman. Sa lado kan Karawat, pinunana ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao ang ensayo para sa masunod na laban kay ni, maski na dai pa pigsasabi kung si Isay ang posibleng makalaban kay ni. Punteriya ko ta na kan 42 na fighting senator na makuampang si mixed martial arts superstar Conor McGregor, alagad nabulya sa inikan madaog inikan Irish fighter sa paagi ng technical knockout sa UFC 257. Susog sa pinakahuring informasyon, ang posibleng labanan ni Pacman, iyo ang 22 anyos na si WBC interim lightweight champion Ryan Garcia. Evapolar 2 anapod sa bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban na iniluwas sa publiko. Ini sarong klase ng air conditioner na pwede mong bitbiton maski sa ka magduman. Saro ining personal air conditioner na makakatabang para paliputon ang sa iyang desk, sa dit na opisina asin sa dit na kwarto. Simple sa nang paggamit, i-plug it ini, asin bugtakan ng tubig sa container box, iset ang temperature asin presto, aba ng lipot sa palibot. Istorya na iiba. Si John Line, 54 years old, ang pigkukonsiderar na pinakadimalas na tao sa Great Britain. Anapod sa iya, iyoan si Calamity John dahil sa kadakol na mga inagihan na kadimalasan sa buhay, pon siya kan aki pa. Pero sigun kay John, pigkukonsiderar pa man giraray niya na maswerte siya dahil sa apisar kan mga inagihan na kadimalasan, mantinido pa man giraray siyang buhay. Sinabi ka na agom na si Susan na 52 anyos na sarong ikos si John na may siyam na buhay. Sa huna kan doktor na dahil na mabuhay si John dahil namundag siya na may underdeveloped na lungs asin kaipuhan mag-esteroid. Pero nabuhay siya kaya kansadit pa siyang aki, nakainom siya nin disinfectant asin kinakaipuhan na bombahon ang sa iyang tulak para mahali ang udong. Dakol pang mga pangyayari sa buhay ni John na nagbugtak sa peligro sa iyang buhay, alagad swerte man ang God, gayod dahil maski nagkakabararian, napapasaan payo, nahulog, nagkabubog ang lawas, alagad buhay na buhay pa man ngunyan si John. Kung anong kadimalasan na naman ang umabot sa iyang ngunyan na aldaw, iyan ang satuyang aabangan. Flashback. Pebrero 12, 1915, kan mamundag sa Bontoc Mountain Province ang kainut-unuting national artist in theater and film na si Lamberto Vera Avellana. Inapod man si Avellana bilang boy wonder of the Philippine movies as in prominenteng film as in stage director. Nagdirihir ni sobra sa 70 pelikula sa iyang karir na inaguraran nin anom na dekada. Yan ang kabilugan kan mga baretang ngunya na pagkaudto digdi sa Radyo DCGB.
Kami po sa indong nakaibanan ngunya na pagkauto. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Ang programang Iskaramusa masunod na pagkatapos ang kanagkabi ng mga pagirumdum. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Hindi ka ba